Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты конференц-залы ауагъдӕуыд журнал «Русское слово в Южной Осетии» дыууын фӕндзӕм юбилейон номыры презентаци, кӕцы уагъд ӕрцыд зынгӕ уырыссаг поэт, уырыссаг националон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Александр Пушкины 225 азы юбилейон бонмӕ. Журнал аразӕг у Хуссар Ирыстоны уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциаци. Мы сегодня чествовали выпуск 25 номера журнала. И еще одна такая знаменательная дата, конечно, сегодня нас сопровождала. Этот выпуск был посвящен юбилею Александра Сергеевича Пушкина. Это очень содержательный, интересный, многомерный журнал. И сегодня вышел аж 25-й выпуск. То есть первый выпуск вышел в 2013 году. То есть вот эти дела, вот эти нервотрепки, грубо говоря, редколлегии уже 11 лет длятся. Я являюсь еще заместителем главного редактора журнала уже вот третий год. Ацы аз журналӕн рацыд йӕ дыккаг номыр. Юбилейон номыры фӕрстыл ссарӕн ис Пушкины цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй зындгонд ахуыргӕндты статьятӕ ӕмӕ университеты раззагон студентты хъуыдытӕ. Поэты ӕмдзӕвгӕтӕ ирон ӕвзагыл Тыбылты Александр ӕмӕ Джусойты Нафийы тӕлмацӕй. Йӕ фӕрстыл мыхуыр ӕрцыд университеты уырыссаг ӕвзаджы кафедрӕйы профессор, филологон зонӕдты кандидат Гаглойты Элисайы доклад. Денацификация, дедолларизация, девалютизация, деофшоризация. Существительные с префиксом «де» называют действие, обратное тому, которое названо мотивирующим словом. Избирательная сочетаемость данного аффикса наглядно демонстрирует факт изменения парадигмы социально-экономического развития страны в направлении укрепления государственного суверенитета и проведения национально ориентированной внутренней и внешней политики. Журнал арӕзт ӕрцыд куыд зонадон методикон мыхуыры орган, афтӕ, ӕмӕ мыхуыры цӕуы университеты типографийы 200 экземплярӕй. Хуссар Ирыстоны уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциацийы президент ӕмӕ проекты къухдарӕггӕнӕг, университеты проректор ӕхсӕнадӕмон ахастыты фӕдыл, уырыссаг ӕвзаджы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ журналы сӕйраг редактор Тедеты Залинӕ нӕ исӕн къордӕн радзырдта журналы мидис ӕмӕ йӕ сӕйраг нысаниуӕджы фӕдыл. Презентация собрала прежде всего, конечно, членов ассоциации, пришли сотрудники и дипломатической миссии в Южной Осетии, пришли учителя общеобразовательных школ республики, были студенты. И сегодняшняя презентация была особо значимой, потому что, с одной стороны, это был 25-й выпуск журнала, а первый номер журнала вышел ровно 7 июня 2013 года. Я бы хотела поблагодарить всех сотрудников журнала, редколлегию журнала, авторов материалов и всех, кто помог нам в выпуске и к сегодняшней презентации показать общественности, какой он 25-й юбилейный выпуск журнала. Всем большое спасибо. Журналы фӕрстыл бакӕсӕн ис куыд нӕ номдзыд ахуыргӕндты куыстытӕ, афтӕ ма йӕ равзаргӕ профессийы фыццаг къахдзӕфтӕ чи аразы, уыдон хъуыдытӕ дӕр. Журналы кадджын уӕнг у нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Журналимӕ ӕнгом кусы Русский дом Хуссар Ирыстоны минӕварад. Традиционно приходят преподаватели русского языка, те, кто продвигает, те, кто обучает на этом языке детей. Но сегодняшнее мероприятие отличалось еще и тем, что один из научных сотрудников представил свой доклад относительно современных, скажем так, тенденций развития русского языка и его соотнесении с эпохами в наше время. Мы рассчитываем, что далее в том же темпе, не менее двух-трех номеров в год, журнал будет выходить в свет. Русский дом Хуссар Ирыстоны та радон хатт балӕвар кодта чингуытӕ, кӕцытӕ парахат ӕрцӕудзысты ассоциаци Уырыссаг ӕвзаджы кафедрӕ ӕмӕ университеты библиотекӕйы хсӕн. Тыбылты Эльвирӕ, Остъаты Зауыр, Къодоты Лали информацион рауагъд абон.